Мәшқар күнің ай жолы бар, иманды пенде
басып қалдым ғой қапыдағы, бұдалмай сөздің парқынайы, жылаған мен байда жоқ, қайырым безін артынан, шайтандан тәңірім сақтағайы, қатықтың оты жарғымайы, күнәсін алла кешірген, жарылған екен адамзат, алауғы менен аймақ бұздағы. Дүйсенбі күннің де безінде, кең сарайға жатқызғайын, әй, кәусірден шарап татқызғайын, мұңғырлан көңгергенде, жауабын езен айтқызғайын. Замандасым орал бай, ұяғыдың тұлпар жоқ, қарадығыдың соңғар жоқ, кейбіреуде аға жоқ, ағасыз жандау жаға жоқ, кейбіреуде өні жоқ, өнісіз жаның күні жоқ, кейбіреуде бала жоқ, болмаса берсен шаға жоқ. Болаттан бекен бол деген, болдырған қай болмасқа, берек бол бекерге атқасқа. Әй, байым қайғы жарамас, сіздей бір жандау жолдасқа. Ашқұла деген көк көрой, ақылы құрған тал болар, тәуекел қайым сал болар. Ойлап бір кетсең жеткізбес, түсіп кетсең өткізбес, байым деген жарулар. Қарасан байға баралбай, өмір бір дуылы шәр болар. Бұл өмірден айнелер жоқ, біреуге біреу қан болар. Түспегесінде басына, менменге қайғы таң болар. Ақылда дегенде қой болса, ашуда деген ай көк бөрі, бөріде қойға жолықса, дүния қиға шан болар. Сабырда етшіңі ярылмай, айына біткен айдөлері, күніде біткен күнділерім. Тұра құдық келген соң таңға да жетпейтін дөлерім. Әй, тататын дәме тау солса, жалғыз екен деп кім білерім. Өлімге қатты налидай, кейбірді кейбір пенделерім. Басама десем байғысы, өз айтқанын жөн көрір. Орынды жерді сөйлесем, қызыл бір тілімді өңгерер. Айтпай-айтпай не керек, алыстан аңсап келген дау сені, мен менің қасыма ялдымнан атам келді деп. Күліп деңіз